Við höfum fallstarinn til þetta eftir tapi í dag, hvernig er svona fyrstu viðbröð? Já, fyrstu viðbröð er þau bara að þetta er svekkjandi, við náttúrulega, þetta er búið að vera svíjandi yfir okkur í nánast allt sumar að þetta er í raunin, en við ætlum fyrst og fremst að reyna að hugsa um að njóta að spila fótbolta sem við gerum lengst að í kvöld, en enn og aftur verður varnarleikurinn okkar að falli þannig að við náum ekki úrslitum. Það var svona mín tilfinning já, eftir tapið á DPA, þá var þetta svona meira og minna staðfest. Er þetta að segja að það kannski hafi verið svona auðvitað grautfótt að falla, en þetta hafi verið svona ákveðin léttir? Vegna þess að þið komið þannig, þetta var besti fótbolti sem ég spilaði, Keflavík spilaði hérna í sumar, þessi fyrirháleikur. Já, kannski, þú veist, kannski var það. Við erum búin að vera að reyna fullt af nýjum hlutum og alltaf vera að pröfa eitthvað til þess að reyna að ná úrslitum. En við erum búin að leggja miklu áherslu á það, eins og sé, núna í fríinu bara að njóta þess að spila fótbolti. Og það snýst náttúrulega það að menn þurfa þá að hlaupa á berjast ykkur annan og reyna að skora mörk, en við náum ekki að stoppa í götin ennþá. Nei. Þetta er náttúrulega búið að vera svona mikið ströggl í sumar hjá okkur. Kannski er þetta fyrir að svara þessu, en telurðu að eftir á hyggja hafi kannski verið mistök að skipta um þjálfara? Nú komment á það, sko, það er bara... Eða bara það sem er, það hefði náttúrulega þurft að stöða að fara í þessa breytinga, það þurft að fara í fullt af breytingu. Það er það sem er að þegar það gengur illa, þá er svo auðvelt að benda á þessu margir hluti sem hægt er að benda á. Mm-hmm. Það var bara einn hluti sem var gerðið, en það er... Ég meina, við erum stöndum saman í þessu, allir. Þannig að það var allir að taka á sig, þó að það hefði komið fyrir í sumar, skipnir ára. Það var allir hver veitin að líta á sig, það er bara þannig. En hérna, talandi um breytingar, hérna, sérðu fyrir að þú verður áfram í að kepla eignast í sumar? Já, ég á eitt og eitthvað samning. Og sérðu fyrir að klára hann? Ég á ekki vona að reyna það. Ok. Herri, takk fyrir þetta, vinur. Takk fyrir.